Komið sæl og velkomin í verið, sem eins og þið þekki flest, húsnæði gamla Landsbankans, sem hefur núna verið innréttað undir starfsemi Ölfus Cluster. Og mér á vinstri hönd hér Páll Marvin Jónsson, sem framkvæmdastjóri Ölfus Cluster. Og mér á hægri hönd hann Björn, sem ég man nú ekki hvers son í augnablikinu. Gunnlaugsson. Og hann hér frá Íslands Fasteigna. Og þeir hefur óskað eftir að fá að koma hingað og ræða við fólk verkefni sem hefur verið til skoðunar og þá ekki síst svona í tengslum við gerð aðalskipulags. Og á mælendaskrá eru þeir tveir, annars vegar Björn Gunnlaugsson frá Íslands Fasteigna og hins vegar einhver arkitekt sem ég hef aldrei heyrt nafnið á og kann því ekki að segja frá, en Björn segir kannski betur frá því á eftir. Þetta verkefni á hugmyndastigi. Og aðkoma sveitarfélagsins hefur nú verið svona fyrst og fremst að vera svona shaker and a mover í því, að taka vel á móti fólkinu og bjóða það hingað velkomið og skoða með þeim þeirra hugmyndir. Og þeir eru búin að svona kynna aðferðafræðina sem að gengur út á það að vera hér með hótel og tengdan rekstur sem byggir á styrkleikum svæðisins í ferðaþjónustu. Vera hér með aðstöðu fyrir ferðamenn sem eru svona kannski af virkari tegundinni og eru þá komnir til þess að nota ýmist golfvöllinn eða sjósportið, fjallahjól, gönguferðir og allt það annað sem við þekkjum svo vel hér af svæðinu. Nú ég býð Björn bara velkomin hér til þess að gera grein fyrir verkefninu og bið Pál Marvin að stýra útsendingu. Og þegar þeir tveir hafa farið yfir málin, þá tökum við upp umræður það sem þar hefur komið fram og ég veit að þeir reyna að svara fyrirspurnum ef að einhverju vera, en ég hefði að taka þær svona í restina. Gjörðu svo vel, Björn. Já, takk fyrir og ég heiti Björn Gunnlaugsson, kem frá félagi sem heitir Íslands Fasteignir og við höfum verið að vinna eins og nefndi tillögu að hóteli og ferðatengdu þjónustu hér í Þorlákshöfn undir nafninu Black Beach Resort. Nú, ég ætla að hafa örstuttan inngang, svona aðeins að setja svona smá bakgrunn á þetta og svo verði ég kannski frekar hér á eftir svona til spjalls af því að sá sem að munum kynna verkefni svona tillögurnar er útlendingur, Laurent Rosett og það kannski frekar ég geti svona tekið spurningarnar og spjalli hér í framhaldinu. Nú, já, sem sagt, bæði ætla ég aðeins að, já, hvernig flett ég, þá kannski? Þú skal bara kalla mig. Ég kalla þig, þá bara förum við áfram. Sem sagt, örlítið bakgrunnur, hvað við höfum verið að fást í á Íslands Fasteignum, við erum nýlega búin að ljúka uppbyggingu íbúða í miðborginni. Austurhöfn er hérna spennandi lúxus íbúðaverkefni sem hefur bara verið talsvert umrætt á sínum tíma, fólk hafði kannski ekki mikla trú á þessu, en það sýnt sig að það var nú þörf fyrir svona vöru á Íslandi og hefur gengið afskaplega vel. Áfram bara, þetta margir slætar, og ég ekki bara gera svona. Svo á sama reit erum við að ljúka öðru verkefni sem Marriott Hótel, Reykjavík Edition hótelið, 250 herbergja hótel, gríðarlega bara krefjandi og flókið verkefni en hefur gengið mjög vel. Það opnaði í fyrra og er að ljúka opnun sinni núna í vor, sem sagt með nýju þakbar með viðsýni yfir Sundin Blá og Esjuna og næturklúbbi. Ég skora á okkur að kíkja þangað við tækifæri. Nú, við veitum vera að vinna út á Kársnesi. Kársnesi er gríðarlega skemmtilegt svæði líka, við erum aftur hérna við höfnina á sjóinn. Byrjuðum þar að vinna í kringu 2019 á Hafnarbrautinni og erum með geysilega spennandi verkefni framundan á Bryggjuvör, þar sem er einnig hérna svona höfn og haf og smá bátar. Og þetta svæði Kársnesi verður gríðarlega skemmtilegt auðvitað þegar það er búið að byggjast upp og brúin komin frá hérna og yfir í miðbæinn Fossvog. Nú erum við að hefja nýtt verkefni á Orkureit í Reykjavík. Þetta er líka nálægt miðborginni, geysilega stórt verkefni sem keyptum að reitum. Þetta er nánast bara lítill bær. Það getur búið þarna einhver 900 eða 1000 mannsjafnvel, 400 íbúðir og þarna hefur fólk aðgengi beint að Laugardalnum. Það er skemmtilegt við þetta verkefni að það er svona það sem kallast bremvottað skipulagið, þannig að þarna er reynt að tryggja bæði lífsgæði fólks og vistvæna byggð á sama tíma. Þetta fer í gangi eftir á næsta ári. Nú, svo eitt verkefni hérna í lokin sem
sem kannski pínlítið líkt því sem við ætlum að tala í dag. Við vorum að þróa hér upp á Kjalarnesi, líka við sjóinn aftur, sem sagt hótel, 100 herbergja hótel og heilsulind, sem að verkefni þetta þó var selt núna í lok þessa árs til einkaaðila. En svo fer ég kannski í svona það sem skiptir máli, spurning dagsins, af hverju erum við að hugsa Þorlákshöfn og af hverju við að hugsa hótel og ferðaþjónustu þar? Og við förum bara fram og sko við vitum það að það orðið ákveðið högg á ferðaþjónustunni núna vegna COVID, en við sjáum líka hvernig þetta þróaðist frá árunum 2010 og fram til 2018, gríðarlegur vöxtur og við trúum því að þessi vöxtur hefjist aftur á nýja leik, hann er nú þegar byrjar að gera það, sýnir teikn á lofti það og enda Ísland auðvitað frábær áfangastaður, auðvitað bæði út frá þeim gæðum sem við höfum að bjóða en líka bara verandi öruggur staður í dag í heimi sem eins og hann er. Nú, hér gríðarlega stutt til allra átta, það hvort sem fólk velur að koma með farþegaflugi Keflavík eða bara með ferjum hingað til Þorlákshafnar og auk þess eru hér frábæra tengingar, samgöngutengingar, Þrengslin, Suðurstrandarvegur, hér erum við mjög miðsvæðis. Nú við sjáum það líka við trúum því líka að gosið núna á síðasta ári í Geldingadal, að það situr líka Reykjanesi svolítið kortið. Það hafi þetta verið nú þegar mjög spennandi áfangastæðir og svæði gífurlega skemmtilegt, en við teljum að þetta hafi áhrif og kannski verður til nýr gullinn hringur, kannski bara svartur þríhyrningur, Keflavík, Reykjavík, Þorlákshöfn í framtíðinni. Náttúran sérstök hérna, það eru gríðarleg aðdráttarafl sem ströndin og hafið hefur og svörtu sandarnir eitthvað sem er geysilega spennandi líka. Alveg á sama hátt eins og norðurljósin eru ákveðið svona, bara hugarfóstur hjá fólki sem hingað kemur, þá svörtu sandarnir auknum að vera það sama. Og það með hafið, því að nú veldur betur geta fylgst með því návi í vetur með hvernig andstæðurnar eru, það eru þetta bæði slettur sjór og svo erum við að glíma við auðvitað náttúruöfl sem að búa til hroðalega storma, en þetta er líka aðdráttarafl, þetta er líka spennandi, þetta er fjölbreytileiki og eitthvað sem fólk sækir í. Nú sveitarfélagi sjálft er auðvitað frábærlega spennandi, þetta er sveitarfélagi mikil sókn og bæði búin að vera mikil uppbygging og mikil uppbygging framundan og við viljum gjarnan vera með í því, við viljum einmitt taka þátt í áframhaldandi uppbyggingu hér og einmitt jafnvel bæta svolítið meira í fjölbreytileikann, hérna er komið nýju hlutir inn sem verði spennandi að vinna með. Nú, Þorlákshöfn er eins og önnur bæjarfélög hérna á svæðinu með sína sérstöðu. Bæjarfélögin hafa verið að keppa til það að skýra sitt hlutverk og hérna koma sína á framfæri og það með Þorlákshöfn einnig gera það fram í sækir og með alls kyns uppbyggingu hér sem er auðvitað styrkja þetta svæði í heild sinni. Nú hér er nú þegar mjög öflug og vaxandi ferðaþjónusta og það sem að verið er að bjóða fólki fjölbreyttari upplifanir af því stórbrotna landslagi umhverfi sem hér er og við höfum mikinn áhuga á því að taka þátt í því og styrkja einmitt við þá þróun hér í bænum. Nú það er eins og nefndur hér áðan, fólk er að leitast eftir ykkur nýju og svona upplifanir og útivist og afþreying er eitthvað sem er bara mikið í sókn, stækkandi iðkendahópar sem leita eftir alls kyns hlutum, má kannski kalla extreme sport, en hér í Ölfusi er náttúrulega ótrúlega margir valkostir bæði fjöll og fjara og himinin til þess að spreyta sig með. Svo er hérna svo lítið jaðarsport sem kannski má kalla, en brimbrettaíþróttin er sérstaklega áhugaverð, þó hún sé smá, að hún hefur gríðarlegt aðdráttarafl. Sérstæðan er þannig að fólk finnst þetta spennandi, þetta er bara svona eins og að horfa á hvali, eitthvað sem er að gerast í hafinu, og Þorlákshöfn hefur auðvitað brimbrettaíþrótta sérstöðu hér, það er alþjóðlega gæði í brimbretta aðstöðu hér á þessu stað. Nú ekki síst, þessi rúsinni pilsendunum, það er hérna golfklúbburinn, hér er náttúrulega virkur klúbbur, öflugur klúbbur og frábæra kringustæður til golfiðkunar, hagstætt veðurfar auðvitað sem er áhrif á það og við sjáum þróunarmöguleika í samstarfi við klúbbinn einmitt að kannski mögulega samþætta það sem við erum að hugsa við það sem þið eru að gera. Hérna er svona mynd sem kannski gefur svona hugmynd tenginguna, tengingamöguleika, þetta er svæði sem við erum að horfa til þarna með hringinn utanum og hérna golfklúbburinn þarna vinstra megin við, þannig að hér væri auðvitað hægt að þétta einhvern veginn og tengja einhvern veginn þessi skipulög saman, þegar það með segir. Svolítið að tölum hérna, það er þá sem sagt við erum að horfa á svona meðalstórt hótel, 60-100 herbergi eftir bara hvernig markaðurinn þróast, smáhýsi sem geta ýmist verið sjaldið að leið, það er auðvitað allt eftir að koma í ljós og svo er hugmynd að hafa bæði heilsulind og aðra ferðaþjónustu
undir einu og sama þakinu á þessu stað. Og svo áður ég gef boltan yfir til arkitektsins, bara aðeins svona varðandi bara hvað áherslu við höfðum. Við vildum, þegar við fórum á stað með þetta, vera mjög metnaðarfullir, koma eitthvað öðruvísi, koma eitthvað sem maður myndi virkilega við getum verið stoltir af og en leið auðvitað að nýta eða styrkja staðareinkennin og sérstöðuna sem hér en draga þá inn alþjóðlega aðila sem maður getur kannski einhverju leyti horft á sem með gestsögu á verkefnið og það það sem við ætlum að reyna að sjá núna eftir. Þannig að þá tæki við Lórenz Rosset frá 3XN og færi fyrst aðeins yfir hérna bara svona hvað þeir eru að gera áður en hann sýnir þá tillögurnar. Takk fyrir mig. Hi everyone, I hope you can hear me. Can you hear me? Yes. Okay, perfect. Perfect. Sorry, my Icelandic is not really good, so I will go in English. Yeah, my name is Loran. I'm an associate and architect at 3XN. I'm here on behalf of the company. We worked together with Björn on this project. I see. Yeah. Should we jump to the project? Okay, let's jump to the project. Okay, so this is the amazing area where we got introduced by Björn to sketch our. I will show the slides. Or am I going to show the slides, or are you going to run the slides? I can show it maybe. So then. Or no, you can show it. I will say next, so then so that you can see the video in a smooth way. Okay. Okay. I think you can. If you can, please go to the next one. The first. Yeah. Yeah. So, well, in our company, we always try to to get inspired. What we say is that we try to make architecture that shape behavior. So we are really attentive to the human aspect and to the users, but also like extremely attentive to the context. And this is a really amazing and powerful nature context. So we wanted to bring like a project that definitely started from the nature of the site and was able to bring something extra to it. So we believe that we got really inspired by the nature of the site itself and the strong nature of Iceland in general. I think if you can go to the next one. And of course, you will notice we also tried in a way to incorporate in our design or anyway being inspired by the Dolosi. Sorry for my pronunciation of it, but it's of course the symbol of your municipality, and you will see that it's also both for the functionality but also the shape of it has been like really driving our concept. Next. So the development area is the one that Björn showed you just before. If you can go to the next one. And the program, we started to try to understand what are the best spots for the different program and how they could work in the best way, being in proximity between each other. So we placed the hotel, if you can say, in the middle, and then next to it the spa that would be really accessible, or both from the hotel or also could run alone. Both of them, they are land connected to the clubhouse. There is also an option in which the clubhouse could be even integrated within the hotel and the spa. And then you see there are like this lodge around the dune and then around the lagoon. If you can go to the next one. Yes, next one. So as I said, like we got extremely fascinated and inspired by the nature, and in particular we got inspired by the basalt rock and how they naturally come out of the dunes, because our site is like a dune site, and we wanted to bring also this natural aspect and this meeting between sand and rocks in the same way. Next. When we saw the site, then we wanted to start to speak about what is the experience that we want to bring in our project.
The site is an amazing dune landscape, and what we wanted to experience, or like that the people would experience when going there, would be the different part of being over the dune or being on top of them. So you can see on through them, but you can also walk on top of them. But also bring this unique experience that nowadays is not possible, is to be inside the dune. So basically the Black Beach Resort, as you see in the diagram on the left side, is trying to recreate all this experience. Next. This is a sketch of the master plan, where you can start to see how this formation starts around the dune, and then it dissolves on top of the dunes and towards the lagoon. And also like how it can interconnect, depending how it will be the proximity with the golf course, but it can also really strongly interconnect with the clubhouse and the golf. Next. This animation wants to show like how you can start to see that the concept wants to grow out of the dune, and also like be a bit mimetic and be like present in the landscape, but also like really growing naturally from the landscape, a bit like the basalt rocks. And in the same way also like protect itself from the wind and the water. Next. So here you see like from the top view that anyway the idea is to really merge into the landscape. Next. While trying to create this cut also through the dune that will also bring and attract the people inside, but also give like this amazing effect of seeing through the dune and being behind the dune, so protected by the wind and the dune, but also see through the dune, and you can see also the water on the other side. Next. So here you can see, for example, when you approach the hotel or the resort, you can enter, or like you're protected in this basalt feeling of rocks, and then you can enter and go through the hotel, and then you end up on the other side of the dune, where you can enjoy the amazing view of the beach, while again being quite protected. And you see this volume that starts to grow from the dunes and merge into the dunes also. Next. So here you can see like this will be a view from the sea towards the inland. Next. What we also want to do, as I said, we were a bit inspired by the Dolosi also for the kind of protection from the sea, from the waves. So we worked also with this hexagon shape in order to protect naturally almost the hotel and the volume. So the volume actually is raised about 7 meters from the sea level. So this will also protect it from the high tide, but also from the waves. And it will try to do it in a natural way that it dissolves in this landscape of rocks. Next. Here we start with the hotel. If you go next. So when you enter in the reception, so the central part of the building will be the reception, where people can approach and enter the hotel. And then on the ground level, on the left side, you can see that it starts to spill the bar and the restaurant and all these common facilities of the hotel. They can also spill out, creating these terraces with amazing views towards the sea, and where people can enjoy naturally the sunset and the sunrise. Next. Here you see a bit like a layout. So as I was explaining, basically you can enter from the center of the volume, and then you would go to the left side, where again you see that there are like common areas and the gym, for example, or the restaurant and the kitchen. So like more the common facilities of the whole hotel. Next. So this is the arrival view, for example.
Next. And then here the reception. So when you're approaching the volume and you start to see also that it's really, it has this rock feeling or like this basalt feeling, but at the same way it also becomes really light and you can see through. Next. This is a view, for example, of the restaurant, where again we want to also like really respect and mimic the nature and the elements present there. So this the rocks and the wood and these colors that belongs to the environment. Next. Here we bring you upstairs, basically, where again, as I said before, this is the more the common spaces. So, for example, it could be like for meeting, co-working, or chilling areas of the hotel space, and they will have like this cut that allow the light to enter and also to see always the amazing views around. Next. This is this is a view of the terraces, so towards the sea, so towards the water. Next. And here we show a bit an arrangement of the rooms. So the rooms, they basically start from the main central space and then they spill out. And again, they try to merge as much as possible in the landscape and become like a natural element that comes out of the dunes. So we will have rooms that start from the central volume and go to the right or to the left of the volume. And it is about 60 to 80 rooms we're speaking about. If you go to the next. There will be rooms that look towards the sea, towards the water, and rooms that looks more towards inland. Next. This is a basic layout of the rooms, which will be this repetitive module, basic module, and it will be studied also in the next phases. Next. This is, for example, a view that you can have on a room that looks more inland, as I was saying. Next. And this is again to show that we want to try to naturally set the volume as much as possible, naturally set it in the environment and in the landscape. Next. Then now we start to see the spa. Next. So basically, when you enter from the central space, if you go to the right side instead of the left side, you would enter in the spa, which is this about 2,500 square meters of facilities, and it is designed like again inspired by these rocks and with the light that goes through and enter in the space, and it creates this amazing effect of light and also dark, and where we can place these different pools for sensorial pools or hot pools, warm pools, cold pools. Next. So here you see a simple layout of it. So it's also the spa is set on 2 levels. So you enter on the ground level connected to the reception, where you will have like changing rooms and more the facilities related to the fact that also the spa could almost work by itself. Of course, it can be related to the hotel, but it can also be like an entity by itself. And then it goes up stairs where there are like different sauna, hammam, and other pools. Next. So this is, for example, like a view show from one of the bath. Next. Then we go upstairs. I think if you click, it should start, or I don't know if, okay, perfect, thanks. Here upstairs, the pool, they continue, and then what we try to create is also like a pool that could go outside, so you can suddenly be surrounded again by the amazing landscape and being in this warm bath, but with like an amazing view towards the sea.
Next. So these are like some of the sneak peek that you already saw a bit in the video. So the bath integrated in the ground, or like the staircase bringing upstairs like as a sculptural element. Next. And then the feature of the pool that can fold outside, outdoor. Yeah. Next. This is like an aerial view that shows a bit like how it can be activated also in the night, and also bring like this effect of light, like a little jewel or like a cave. Next. Then now we show a bit the part of the lodge. So on the side of the hotel, more separate, a bit separate from the hotel. Next. We tried to really look at the local vernacular style, and again to try to respect and represent the amazing nature of Iceland and of the Black Beach. So the sand, the black sand, and also the dunes, and how they protect and they relate to the wind and to the sea. And we wanted to really create something, some lodge that would really fit and almost hide themselves in the landscape. Next. And to place them around in the site, we also got a bit inspired by this natural dispersion of the ice when it gets landed to the sand and to the beach. Next. What we also spoke about is to use and repurpose the site. So basically, we will potentially dig a lot of sand when building the hotel volume, and that sand should be again reused to recreate like other smaller dunes or like bigger dunes and around the lagoon, in order also to protect this lodge and to create a dune landscape. Next. Here you can see that there is the hotel in the middle, and then there are the dune lodge on the right side, and then the lagoon lodge and possible expansion areas of this lagoon lodge. So there will be like two different lodge, and they will be characterized by the landscape where they sit. Next. These are the dunes lodge, and they will be set on the crest or a bit back of the main dune. The placement of them is strategic in a chessboard like layout, so that they can always gain for the best view through the houses, so they don't look into each other, but they look through the landscape. Next. We studied the different way for this lodge in a way that it would be like a modular system, and that will allow us also to control the size of them and different need if we want a smaller lodge or medium lodge or larger lodge. So it's like a module that we can repeat next to each other. Next. This is, for example, one that the average lodge should be about 100-150 square meters. So that's the exercise that we worked on, and this is the composition of these different modules, resulting in 150 square meters. Next. You can see inside this 150 square meters will be like a 3-bedroom lodge, with like a main living area and the kitchen, and basically where we have the peak, we always have the bedroom or the main spaces, so that when we have the peak of the volume, you have the best view towards the outdoor. Next. We also decided to propose another shape for the lodge. This is more A-frame lodge, so it's like more the A-type house. And this one, we thought it would work best with the lagoon lodge. And again, we work on a modular system in a way that this lodge can offer different variation on square meters. Next.
again, this one would be like a configuration with 130 square meters, so like composed by 3 volumes. Next. And you can see in plan, it's different. It has a different effect, but it's a similar approach as the one before. So the bedroom and the spaces they gain by being placed next to the peak of the volume. Next. We spoke about the possibility to have a robotic production of these elements, in which we would gain from a robotic technique to produce this element and have like the most possible prefabricated element, so that the expertise on site could be also lower, and we could almost imagine that these houses come prefab in a container, and they can be mounted easily on site. Next. This is a view of the lodge on the dunes, and the idea again is to try to merge them so the roof would become like the same as the canopy of the landscape, just going up and hiding this volume. Next. And from inside, you would have like this warm feeling with like wooden material, wooden finishes, and amazing views towards the landscape. Next. As you can see here, also like you can see the other lodge, but you still see through them, and you don't see the lodge. They don't face each other in the views. Next. Here we are more into the lagoon lodge. This is more characterized. Of course, it will also take the landscape into account, and this is more the idea that it could be a bit more volcanic, also like rocky, around the lagoon. Next. Here you have like a little animation going through this lagoon lodge, and you can see the space inside. You can walk through it, and then you can go out and enjoy the proximity with the lagoon, where eventually also there will be like sports facilities integrated. Next. Again, this is like a picture from the animation also, so looking at the lodges. Next. And this is possible when I was speaking about the possible expansion, and also like the way that we can use the sand that we dig out for the volume. You can see, like, for example, in the back that we can create a sort of another hill or a landscape around the lagoon. Next. A view from inside again. Also, this lodge, similar to the other ones, they will be characterized by this warm and inviting feeling created by the wood tactility. Next. And then a view from outside, enjoying the sunset while working next to the lagoon. Next. Then we also spoke about integrating the clubhouse for the golf course. This could be, of course, again in a modular system. Again, using these modules, we can create like more than 100 square meters. We can also reach the 500 square meters. That could become like an ideal size for the clubhouse. So having a reception, little shop, and bar lounge, and some amenities for the golf. Next. But we also spoke about the fact that the golf clubhouse could also be integrated inside the basalt, or like the rock of the hotel volume. Next. Last but not least, we also wanted to, as Björn said, we want to activate, or like the area is really active already for sport and extreme sport, surfer and kite surfer. So we would like to also use these modules potentially as frame that can be used by the athlete, or like by the people that surf and practice sport. But also they could become like a small sauna
And this could be more elements that can be brought and placed around the beach, and then maybe later on removed in some other season or replaced in other ways. Next. So here, for example, you can see that one of these shelters could be used for storing the surf during the surfing season. Next. Or it will even become more like a sauna, so that people can also enjoy going out in the cold water and then having a warm sauna right after. Next. We, as you saw a bit in the images and in the video, we started to always think about the materiality. So, as I said, we want to merge as much as possible in the landscape, and by doing that, we want to use the natural material from Iceland and from the place to make all this volume anyway appear very natural in the landscape. Next. I think this is the last slide from my side, and it's just like to recap a bit like a walk on the beach where you can see these hotel volumes created by these hexagons coming out, which contain the rooms where you start to see also through the dune, and you can see what happens on the other side of the dune, but also like how these hexagons, they naturally dissolve and protect from both the wave and the wind, and they look like making the hotel naturally comes out of the dune. Next, I think this was all from my side. I hope everything was clear, and please, if there is any question. Thank you very much. Þetta var svona það sem að var tilgangur fundarins. Það var aðalega að rúlla yfir þetta sem að hér hefur komið fram og svona gera grein fyrir þessu verkefni. Svo þið sjáum að það liggur mikil vinna á bak við það sem hér hefur verið lagt fram. Og öllum ljóst að það leikur enginn út í hönnun sem þessa eða allan þennan undirbúning nema að það fylgi hugur máli. Þótt að kálið sé að sjálfsögðu ekki sopið þó í ausunum sé komið. Við ætlum núna bara svona að opna fyrir fyrirspurnir og umræður, og sjálfsögðu get ég reynt að svara ef að eitthvað sem snýr að sveitarfélaginu, en fyrst og fremst að spurningunum verði beint á Björn eða eftir atvikum sem getur þá svara bæði fyrir verkefnið og hönnunina. Einhver sem vil ríða á aðeins með fyrstu spurningu? Gjör það svo vel, Sindri. Það er kannski ágætt að þið kynnið ykkur svona þegar að álið hefur. Sindri, í þetta bænum. Þetta er gríðarlega mjög flott. Hvernig sjáum við þetta, hvernig planað að byrja á? Hvernig að ljúka því? Hvað planað var? Já, þetta er auðvitað eins og Elli segir, þetta er á frumstigi og það er auðvitað ákveðið bara bæði náttúrulega skipulagsferli sem það ræði á sér stað og samningaferli við sveitarfélagið auðvitað lóðumstöðum eventulega og allt þetta, en svo er þetta hönnun og framkvæmd og svona lag bara auðvitað á að gera hratt eða í okkar samfélagi sem að ferðarþjónustan vil koma á fullum krafti á næsta árum, en hversu langt, það er náttúrulega ræðst af ýmsum þáttum. En það er að segja 4 ár, eitthvað svoleiðis. Þið eru í þessi reitur sem að þarna hann sýndi ykkur, hann er inn í aðalskipulaginu sem er verið að vinna núna og gerir ráð fyrir starfsemi líkri þessari eða sambærilegri í öllu falli. En svona af hálfu sveitarfélagsins að þá leið og skipulagsvinnunni er lokið, þá er fátt til fyrirstöðu, en væntanlega fyrsti hornsteinninn sem þarf að leggja er væntanlega fjármögnun og ég kem ekki ráð fyrir að það sé búið, þar sem þetta er fyrsti svona opinberu fundurinn verkefni. Það hugur í okkur, þannig að við bara gerum okkur besta að hafa þessu. Fleiri fyrirspurnir eða ábendingar? Ég bara velti fyrir mér hvað hugmyndir koma, er ykkar hugmynd bara alfarið? Það er að vinna fyrir aðra? Já, hugmyndin er uppálega að koma frá okkur.
við vorum hér svona fælastir með öðru hverju í Þorlákshafnar og einhvern veginn fannst þessi svæði hérna bjóð upp á, nú ég að horfa til hérna svörtu sandana hérna, það einhvern veginn blasti við að við getum verið áhugavert verkefni í spilunum og við settum þetta, áttum okkur í samtali hérna, komum hérna til og rættum við og heyrðum það að hér þetta mikið í gangi, hér frábæri golfklúbbur og mikið ferðaþjónusta þegar á svæðinu sem að einhvern veginn blasi við að þetta geti hérna styrkt hvert annað og upp úr því fórum við að kíkja kringum okkur eftir að fá bara eins og við sjáum hér í dag fyrir tillögur. Það var svona kannski svona stóra máli í þessu að gefa svolítið svona bara vera með hvítt blað og sjá hvað kemur út úr hérna því að fá hérna ferska hönnuð inn og það sem við sjáum í dag. Hugmyndir byrjar að mótast fyrir kannski svona 2 árum, hugsa ég að láti nærri. Við vorum í samtali við Íslenska Fasteigna með fleiri verkefni og svo náttúrulega verður umtalsverð umræða brimbrettaiðkurinn hérna í tengstu við hafnagerðina og svo gengur ferðaþjónustan í gegnum þennan brimskap sem búin að gangi í gegnum og við sjáum svona á seinustu að kannski 6 mánuði mjög aukna bjartsýni þar og þannig að þetta svona mósaíkmynd sem búin að vera að púslast upp í svolítinn tíma og nokkuð margir kaffibollar og svona samtala á bakvið þetta. Ég held að ég sé ekki upplýstur neitt leyndamálin, svona tímferðalegum ástaralífi hafa nú kannski verið svona grunnkveikjan að þessu. Ég voru að það hefur ekki verið feilað að vera í ástaralífi, það hefur búin að skemma þetta alveg fyrir þið. Nei, alveg rétt að brímbrettin svona hvernig áttur í þessu og sama tíma þá var ég nú hérna fengið heklu og að bíla hérna í gegnum Þorlákshöfn og þá var einn ástæðan þegar maður var nú gjarnan hérna á svæðinu og heillaði staði. En þetta, eins og þið vitið, þetta frábærlega fallegt svæði og kannski ekki óæðilegt að einhverju detti í hug. Það örugglega ekki fyrsta skipti sem hafa hugleitt þetta. Gjörðu svo vel. Gunnar ég, Sigurðsson, talandi fjármögnun. Hvað kostar svona hótel? Það góð spurning, það endar eftir hversu svona langt farið í frágöngum gæðum og þess og en talandi kannski verkefni að það eitthvað undir 8.000 fermetrar, þetta eru 7 milljarðar, 8 milljarðar, maður veit það ekki, þetta er dýrt í endanum. Og innifalið í þeirri tölu þetta rándýra melgrísi sem alltaf spila. Já, ég vissi að þessi spurning myndi koma. Það er nóg á íslensku gróður í hér sem ég held að við ættum alveg að geta fundið eitthvað hér í okkar flóru og fánu. Þetta er ekki danskt einhverju. Nei, ég veit ekki hvort þetta er nóg fanns í fyrir okkur. Ég var að spyrja fjármögnun, þú verður að fara að leggja til eitthvað bara. Nei, bara mér langaði. Þegar maður fyrir að segja, þú fæði hóteltakk. Það er listaverðið á hóteli. Það er svolítið. Gjörðu svo vel. Jón heiti ég. Mér langar að spyrja þetta, annars þá gerum við grein fyrir þetta, það er mikið heitt vatn. Og það er búið að ræða eitthvað með orkuveituna þeirra afkomu, hvernig hún yrði og hvort það er sem möguleiki og hins vegar með þengslinn við golfklúbbinn, hvernig þau yrði haldið. Varðandi orkumálum þetta í sjálfu sér eins og komið fram þetta eru frumstigi og við erum ekki farin inn á formulega viðræður en okkur heyrist nú að það sé bara leysanlegt. Já, við náttúrulega höfum bara verulegar áhyggjur af orkumálum, ekki bara af þessu verkefni heldur eru til dæmis laxeldisfyrirtækin, þau þurfa mikla orku til þess að knúa sína starfsemi, svo er bærinn hér að stækka hratt og við höfum ekkert mikið af umfram orku og höfum þess að vera að leita leiða til þess að þétta þarna undir og þetta er þegar orðin flöskuháls sem við þurfum að leysa. Við höfum verið í samvinnu við Reykjavík Geothermal, orkuleit á þeir kallaða Bólöndusvæði, þetta er nú eiginlega meira, þetta er svona austanverð Bláfjöllin og alveg þarna niðra fjallinu eina og það lítur mjög vel út, sú orkuleit og þeir hafa hug á að koma þar upp 10 megavætta virkjun sem allra fyrst og hafa hug á að fara í tilraunaborholinu núna næstunni. Við höfum líka verið í virkusamtali við aðventístana, Hlíðardaskóla. Þar er sennilega mjög góður orkukostur. Við höfum líka verið að skoða svona lághitasvæðin frá Hveragerði og niður úr. Margt bendir til þess að hitastigvöllin hækki eftir því sem komið er hérna neðar. Þannig að við erum mjög meðvituð þennan flöskuháls og verkefni sem þetta er ekki eitt af stóru orkuverkefnunum en þar var alveg klárlega bæði heitt vatn og rafmagn. Golfklúbbinn þá er nokkuð til samtals við þá því að það er nauðsynlegt að
á góðu samstarfi við þá starfsemi þar og ég bara það sé, það bara mikið tækifæri. Það samtal ekki hafið. Þetta raun og fyrsta skrefið í því samtali. Já, svona þessi fundur verður fyrst og fremst til þess að tengja golfklúbbinn við þessa áhugasömu aðila og svona fyrst við vorum að þessu þá fannst okkur bara full ástæða til þess að hafa fundinn opinn og taka samtalið opið við samfélagi og golfklubbinn þar með. Já, hann Sigurðsson heiti ég. Þetta gríðarlega heillandi og vel gerð kynningarmynd. Maður skotir í þessu og fellur fyrir þessu gersamlega. Við langar til að spyrja aðeins orkuna. Það var eins og talað pípu frá virkjuninni við Helliseyðvirkjun og hingað til Þorlákshafnar. Það gríðarleg orka og gríðarleg verðmæti á ferðinni. Verður ekki hægt að koma því í gegn og fá þetta vatn hingað niður til. Það þarf ekki eins og að bora, þetta komið upp úr jörðinni. Þetta ókeypis vatn, það sem Takk endur máli, takk. Þetta má stendur þannig að þetta eitt af því sem við höfum verið að leggja undir. Við erum svo heppin að Ingi Ingvarsson sem stendur þarna á bakvið ráðgjafi sveitarfélagsins í orkumálum. Þannig að ég byrja Inga að grípa fram í þegar ég byrja að fara með einhverja bölvaða vitleysu. Við skulum ekki útiloka að það gerist alveg á næstunni. En þetta líka eitt af því sem við höfum verið að skoða. Og þá reyndar hugmyndin að vera með varmaskipti upp á heiði og taka niðurdælingar vatnið sem að hvað ekki 70, 80, 90 gráði heitt. Þegar því dælt niður og þetta eins og segir, gríðarlegt magn af varma sem þarna dælt niður. Í umhverfismatinu þeirra þess krafist að þessu sé dælt niður, það til þess að viðhalda geyminum, heita vatnsgeyminum, þarna undir Helliseyðvirkjun. En með því að taka varman úr, þá ætti það samt að vera hægt að dæla þessu öllu niður og taka þá varmaskipt vatn hingað niður eftir upphitað kalt vatn. Og við erum komið með svona, við getum kallað svona back of the envelope útreikninga á þessu og Orkuveitan bara til í að skoða þetta áfram. Men þetta góð ábending og sannarlega eitt af þessum við höfum verið að líta til. Þegar Grétar búin að sinna höfuðhlutverkinu þá áfram með fundinn. Eru menn ekki hræddir við samlíkingu? Já, þetta svona, einhvern veginn að nota samlíkingu að skoða skíðasvæði. Þegar við byrjuðum að byggja skíðasvæði í Noregi sem dæmi. Menn svona, vissum að náttúruöflin eru þar, snjórinn klest upp og samtidig annað efni sem að færist og er á sama hátt. Þarf að gera ráðstafanir til þess að verjast og nýta. Og jú, vissulega það eru samturinn hefur hafa einhver áhrif. En þið vitið það líka, það nú þegar byggingar hér á svæðinu sem hafa staðið árum saman og ekki farnar enn og séu að samtið byggðar eða kringu samt. Ég myndi nú fólk. Já, ég skil það, en vissulega þá náttúrulega, maður kannski hugsa eins og bara, gler, sverfist eða eitthvað slíkt, en það eru til alls kyns aðferðir til að verja sig fyrir sandfólki. Þetta einmitt það sama og við spurðum bara á fyrsta fundi, hvernig ætlum við að leysa þetta með sandinn. Og það einmitt bæði samblandar kannski verkfræði og arkitektúr. Tókum kannski eftir á þessum myndum og arkitektur útskýrði það á einu fundur sem við áttum með þeim. Að hugmyndin að sandurinn fái bara að vera hluti af hönnunni. Að anddyri sé með þeim hætti. Þetta ekki hápólerað gólf, heldur þetta svona kannski líkar þegar þú kemur inn í einhverja miðalda höll. Að sandurinn getur orðið svona hluti af allavega svona aðkomunni. Það vilja kannski ekki fá þetta upp í hjónarúm og mannstæði. Þegar að því kemur. Já, eða þú veist það. Það svo mismunandi hvernig fólk hafa þetta. Við erum ekki farið dýpri í það. Það ekki kannski líka til að þess að við farum svona bara eins og Suður-Frakklandi og landamæri við Spán. Það eru mjög vindasamir staðir þar sem vinsælinu til alls kyns svona vatnarspots, svifdrekar og þess og það og það alveg saman vandamál. Eitthvað hvernig það með sandinn. Þannig þar á fíkurum og hvernig var allt við það. Það getur nú verið gott að eiga nú á dólu. Já, einmitt. En endilega nýtið þið tækifærið. Talið opið fyrir fyrirspurnina af netinu eða hvernig ertu með það? Nei, við erum ekki Við erum skjóðum ekkert af það. Hvernig sjáum við fyrir ykkur eksturna á þessu? Það aftur svona hlutur sem kannski geta ræða mikið í dag en svona þetta verður leitað gjarnan til erlendra verkfræðiaðila og einlega það það að koma saman. Þessu stigi bara ósnett. Þetta þarf að fara gegn ákveðin skrifa áður en það kemur að þeim punkti. Við erum ekki að fara að reyka það sjálf.
talandi húsin, þá að tala að það væri mikið tilbúin þegar kemur. Það eitthvað atriði sem verið að ræða á þessum fundum, hvað þetta skapar í rauninni og að koma kosningar á fram? Ekki verið að skapa ykkur störf með þessu? Svona verkefni þannig að það náttúrulega krefast margra starfa á uppbyggingartíma og ekki síður á rekstrartíma. Hótel og heilsulind og starfsemi eru stillt í starfa sem að maður svo sem kallaði með ábyrgð en það eru þetta bæði uppbygging og rekstur sem maður kalla eftir störfum. Þannig að það er áhrif. Og alveg fyrst eitthvað kosningum, hluti sem mun hafa jákvæð áhrif. Heildar áhrifin á svæði, hvað þennan hluta varðar, að þá það nú svona langtíma reksturinn sem að kemur til með að skila langmestu fyrir okkur. Við vitum það alveg á uppbyggingartíma, þannig að rölda hérna bæinn til að sjá allt þessi gulu vesti sem hér á ferðinni og sem hjálpa til og skiptir miklu á uppbyggingartímanum. En í svona langtíma, svona langa geimið í þessu náttúrulega öll þau störf sem skapast í kringu reksturinn. Og það sem að maður svolítið skotin í hvað það varðar þarna að þetta ekki bara rekstur á hóteli. Þetta ekki bara þrif og afgreiðsla, heldur það öll afþreyinga þjónustan í kringum þetta sem hugsuð alveg frá grunni. Það sjósportið og við að sjálfsögðu svona berum von til þess að þetta eftir að styrkja mjög golfvöllin hérna líka. Hann eftir að vaxa og dafna með þessu. Þetta eru mjög verðmætir kúnar í nær umhverfinu, golfararnir. Og golfvöllurinn hér mjög eftirsóttur og völlurinn, ef hann myndi svona vaxa til hliðar við þetta, þá eru svona ýmis konar svona hliðar afurðir af þessu. Fyrir utan það að það mjög gaman að búa nálægt ferðaþjónustu. Það skapar manni bara aukin lífsgæði, að gengja góðum veitingastöðum og afþreying og svo margt fleira. Þú talar hótel og síðan að þeir voru reisandi í Reykjavík, Fasteigna. Það voru rekstraðir í Marriott, eða ekki? Það tala þetta svona eitthvað svipa koncept að þeir að fara að byggja þetta og finna eitthvað svipa aðra til þess að? Það svona kannski hefðbundin nálgun, myndi segja, en þetta ekki þessi samstarfið verkefni þó. Þetta svona hótel gríðarlega, það 5 hótel og annað case. Já, þetta svona svipað ferli og þeir búin að sanna að það að gera þetta svona. Já, það svona fyrir gegnum svona ferli. Þetta uppálega bara einhver þróunarhugmynd og svo þarf mann að kynna sér hvaða kröfur að gera til uppbyggingarinnar og þess vegna þetta að mótast eitthvað einhver áttir sem maður kannski sjá ekki alveg fyrir í byrjun. En ég held að sem mikilvægt að við erum alltaf að horfa á þetta koncept að reyna að halda í alltaf þetta svona þessi hugmynd að hafa svona sekkenni í útlit og annað og það fyrir þessi reksturinn að þá það kannski bara nákvæmlega innviðir og svona einhver útfærslu sem verða ólíkur. Bjarni, með klárt vídeo? Já, við erum alltaf með 5 mínútna vídeo sem að kannski mætti bara klikja út með eftir að spurningun líkur ef þið viljið. 2024 talaðum, ertu að tala að byrja þá? Þú veist, það hugmynd? Já, með að við allt og allt. Þetta þetta aftur óvísu að háða en við svona í bestu stílurum þá skipulagssett líka 12 til 24 mánuðir eftir aðtökum og hönnun 1 ár og framkvæmdir 1 ár pluss, þannig að þetta að fara í 4 ár, svona verkefni. Þetta mjög fenn, en þetta bara háði hvernig þetta spíðast. Ég glemt að kynna mig alveg, Jóhannes var í Guðinni í Bænum og ég flutti sérstaklega til þess að leika með á brimmiðinni. Ég veit ekki alveg hvað finnst hvað það kemur þess að hótel og þeir bara setja kýrðingar og banna að vera hérna þetta svæði. Ég held að það sé alveg, af því að það var nú upplýst hérna á þetta, ég hef nú verið að það ástæðulegu skoða þetta, að ef kemur til Byron Bay sem dæmi, það náttúrulega eitt af stærstu aðdragandafnum að það brimbrettaiðkunin og það myndi einhvern detta í hug að reyna að loka eitthvað á það, því það náttúrulega hluti af gæðunum að fólk geti komist nálægð við yfirskað eða verið nálægð við þessa skemmtu lífsafræðingu. En svona ef það kemur erlendur aðilar ekkert meira hægt að verða eitthvað svona? Ég myndi alltaf verið afar hæpið og við hefum ekki praktísað hér á Íslandi að búið svona gated communities og eins og gert okkur ströndum úti sem einhverjar girðingar og læti sko, þannig að það finnst mér að vera ósjálflegt. Það líka það að útiloka brimbrettafólk frá þessu, það væri eins og útiloka lundan frá hjólusöfla. Tilgangurinn þessi að fylgjast með þessu og þetta skapar umhverfið og
ég sæði það aldrei fyrir mér að fjörunni hér yrði lokaðan í girðingu. Ég sé enga sviðsmynd sem myndi... Samkvæmt lögum þá bara bannað að loka strandveginn, þannig að það verður aldrei gert. Já. En eins og, ég heiti Lára, eins og hann að segja, sko, hérna, skautasvæðið okkar þarna á Ölfuna og svona, við, hérna, það sem vötnin eru. Þú veist, þetta líka að fara að vera opið öllum? Það alveg frábært að heyra þetta, það auðvitað hluti af þess að vera með fjölbreytileikann og einmitt að það sé að þetta virkja tjaldirnar og mögulega með einhverjum aðgerðum að halda vatninu í þeim að það nást ríkostum með frost eða dýra og er með fjölbreytilega starfsemi og bara afturninga möguleika fyrir þessu flesta. Ég styrkir bara rekstur bæði hótelsins og eða verður eitthvað klúbbhús að það sé mitt opið, það er hægt að leigja skutta og það er hægt að kaupa sér heitt súkkulaði og annað, það styrkir bara bæði eins og gólfvöldin og hóteli, þetta er klárlega bara að fara að vera styrkur, það er bara eitt, ef ég er að fara með rétt og þá er bara eitt hótel á landinu sem er gólfvöldar hótel, það er hérna í Borgarnesi. Það er ekki eina, ég er með gólfvöld sem er opið kannski 10 manna ári. Ég held ekki að vera nokkuð örugg á það að það er ekki verið að fara að gera þetta hótel af. Nei, alls ekki. Þetta maður var að tala störfin. Þetta verður komið í rekstur, þá vanlega svona verkefni dregur alveg gríðarlega mikið af fólki að sér. Þetta er að gríðarlega breytingar að vera með þetta í aðrinum á Þólasöfn. Og allt afvegalegt hérna innan bæir á að hafa gríðarlega áhrif. Þetta tósar á þennan annan hóp sem er ekki að koma núna. Þetta var bara eftir að vera aðdættur allir fyrir svæði. Þetta var bara eftir að styrkja okkur samfélag hérna. Og þess að beint stöð þarna og þau verður kannski fyrir því. Ég hafði veit hérna að fólk sem við talum að þessi hægt að lokist af og eitthvað svona. En það bendur það að sveitarfélag sem eru við fyrir sinni, þeir stjórna rauninni ríki en þeir hafa skipulagsvaldið. Og það er ekki fyrir ekkert gegnum eitt skipulag sem að sveitarfélag er ekki samt. Og annað, ég er alltaf búinn að vera þarna og hef kannski haft svipaðar hugmyndir, en allt í miklu meiri stíl. En maður er bara að koma að þessu verkefni, það er opið eitthvað fyrir, er maður bara starfsmaður á plani? Þetta er allt saman opið, það er bara mjög gaman að fá fólk. Tengilegurinn sem maður er að tala við? Já, algjörlega, og það er frábært að fá fólk hérna og að staðinu til þess að vera með í samtalen lofanum. Það er heldur betur að besta því að gert. Það er bara velkomin, við komum til að vera málið. Katrín heiti ég hérna í bænum. Eru komnir einhverjir fjárfestar í verkefni eða kannski ekki byrjað að opna á það? Nú, við erum bara með þessu kallar frumfjárfesta. Það er bara þessi þróunarhluti sem er komin af stað. En það er líka alveg óljóst hver fjárfesturinn verður og nákvæmlega útsetturnar. Þannig að það er bara ekkert sjálfur sér eðlilegt að það sé hafið á þessu stíð. Hannes veit ég, mig langar til þess að spyrja í sambandi við golfklúbbinn og golfvöllinn núna og þetta er náttúrulega stórkostlegt apparat allt saman og flott. Hvort þetta er hugsað sem golfskáli hugsað í leiðinni. Nú er þetta aldrei langt í það að þetta verði búið og völlurinn er sem sagt, það vantar mikið betri aðstöðu þar. Við eigum raunverulega engan golfskála. Og svo er annað sem ég langar til að spyrja og það var hérna fyrir margt löngu upp á 2000. Þá var hér mikið ævintýri í gangi sem hér Black Sand sem var golfvöll og búið að hanna golfvöll þarna á svipuðu svæðum fyrir á, kannski aðeins austar. Man það ekki að nákvæmlega hvað var. Kannist þið við það? Já, fyrst þess að svara þessu með klúbbhúsið og það er einmitt hérna, við lögum sérstaklega áherslu á það í þessum frumhugmyndum að bjóða svona í samtali þetta með bara auðvitað þetta allt saman einhverjar teikningar en það séu bæðist tengjum við líka fólki því að þessi byggt nýtt klúbbhús í nálægð við hótelið og í einhvers konar samtengingum eða hönnun eða öðrum tengingum. Þetta getur varla átt heima saman inn í þessu hús. Það er svolítið mátti að bara hennilega eitthvað sem maður mætti skoða því að það eru jú hugsanlega einhverju samlegðaráhrif í því, í rekstri og hönnun og bara hreinlega fólk einhvern veginn
maður vill hitta mann og maður manns gaman, þannig að í sjálfu sér ekkert óhugsandi að svoleiðis geti gert, en það meira kannski okkar sjónarhorni, ég þekki náttúrulega ekki hvaða hugsanlega hindranir eru í þessu hér, en þetta eitthvað bara sem maður má bara skoða. En varandi þá fyrir hugmyndir, við sem ekkert kynnt okkur það neitt nákvæmlega, en vissulega bara spennandi og hver veit nema. Ég meina það er einhverjir sem eiga þetta, það var búið að teikna á hér heimsfræga golfara til þess að hanna völlinn og... Ég kannski aðeins svara þessu, af því að það einhvern veginn stundum raðar lífi spilunum þannig upp á þeim tíma sem við erum að byrja þetta verkefni, það komum svona kannski vel á veg í því, að þá skólar þeim aftur upp hérna þessum mönnum sem að voru að ræða þennan Blackstand skólfur. Og ég átti nú ekki heima hérna á þeim tíma, þannig að ég þurfti svolítið að setja mig inn í það og þeir veittu greiðlega aðgang að því og sögðu frá þessu. Og ég einfaldlega bara sendi tölvupóst á þá báða, hann margir sem fór fyrir því verkefni og Björn og hvatti þá til þess að drekka kaffibolla saman. En það kannski svolítið, þetta fyrsti fundurinn til þess að ræða sérstaklega við golfklúbbinn og við vitum ekkert ennþá akkurat hvaða sviðsmyndir verða bestar fyrir annars vegar samfélagið hérna, golfklúbbinn og svo væntanlega eigendur og rekstraraðilar þessa hótels. Það má vel vera best sé bara eiga í góðum samskiptum og golfklúbburinn sér bara sig og byggir sér klúbbhús og rekur sín völl og hinn eru bara með hótel í nágrenninu eins og víða en kannski betra að fara í eitthvað nánara samstarf. Þetta ég held að það er svo erfitt átt að sjá bara hver viljinn núna, því við erum ekki búin að eiga samtalið, en í gamla lífi mínu þegar ég var framhaldsskólakennari, þá hafði ég svolítið tíma til að spila golf og hafði gaman að því og þegar við vorum erlendis þá reyndi ég að komast í golf. Og oft var það þannig að einmitt klúbbhúsin voru hluti af einhvers konar stærra komplexi, hótelum og þess okkar sem að mér fannst oft gefa svona góða raun fyrir báða aðeins. Já, þetta er oft svona tengt einhverju hóteli en ekki beint inn að þetta hóteli greinilega í háum klassa eins og þetta tengt. Það er alltaf ekki budgethótel en... Ég meina að þú vilt ekki fá inn í lobbyið einhverja dröllu. Ég held saman golvarandi frábæri kúllar eða fólk sem skrifir upp úr fjörunni þetta er bara fólk sem alveg klálega. Eins og konseptið hefur verið útskýrt fyrir okkur hingað til allavega að þá upplifi ég ekki það að það sé einhvern veginn í andstöðu við þá stefnu sem þeir eru að taka einmitt að samfélagi blandi sem mest inn. Ef þið langar bara að fara í pottinn og fá þér einn öl þá getur þið það þó þú kaupir ekki svítuna á hótelinu og ef þú vilt spila golf þá settu velkomin þarna inni eða ef þú vilt að fara á brimbrettið þá getur þú leikt brimbrettið þarna þótt þú búir á sjálfsbrautinni sko. Þannig held ég að konseptið væri svona mest bjóðandi og þegar maður að ferðast þá það nú einmitt það að hitta lókalinn sem að oft skilur mest eftir sig. Ég alveg sammála þessu, þetta alveg, ég held að við getum alveg staðfest að þetta hugsað sem með breiðari höfðum. Þetta ekki tala eitthvað svona mjög exklusíft aflokað, þetta miklu frekar að reyna að höfða til breiðara luftahópa. Og til dæmis eru hér þess þegar að fara hér, koma með farþegaferjum hér og munum væntanlega að gera meira af í framtíðinni og svoleiðis hópum með þess að þetta bara Jón og Gunnar sko, sem bara vinnir fólk og það sjálf sér ekki hugmyndi svo að vera með þetta reyngan svo. Þessi getur komið hér og notið. Svo má kannski alveg bæta við að þetta er náttúrulega svona arkitektadraumurinn sem við erum að sjá hér og þegar fjármagni kemur að þá svona farið að sjóða niður hugmyndirnar, þannig að þetta er kannski ekki alveg það sem er verið að loka niðurstaðinni. Ég vona að þið gerir það ekki. Og þetta sé það sem við viljum sko. Flottar hugmyndir. Alveg glæsilegar. Já, fyrir ekki, ég held að það er nauðsynlegt að halda þessum stíl. Þetta slæri í gegn og þetta verður eftir svo. Alls ekki að slá að þessu. Það er í brekkagerði, sko. Halda þessu. Ég satt ekki undir það auðvitað líka hluti af bara samkeppni þar að vera með eitthvað sérstakt og öðruvísi og það er það sem að verður að hugsa í þessu að þetta er fólk fyrir að leita eftir því að koma til Íslands að þetta fólki upp sem einhver staður sem virkilega dreifur til sig. Þess vegna verður að reyna að halda í hugmyndina. Samtalið byrjaði með svolítið á forsendum þess hvernig þetta búið til segur og að bæði konseptið sjálft, hugmyndafræðin í kringum reksturinn, hann var svolítið fjölbreyttan og stíla svolítið inn á þessa aktífu ferðamenn
og sömuleiðis arkitekturinn og hótelið og aðstæðan sé þannig að þetta eitt og sér bæti við þann segul sem svæðið fyrir og byggir þar ofan. Þetta kannski ekki hótel sem ætti heima í miðborg Reykjavíkur eða inn á Selfoss. Þetta sérsniðið af þessum aðstæðum. Það bara þessi lögrætt sem með þessa flottu hugmynd frá TXN? TXN þetta mjög stórt fyrirtæki. Þetta svona að hafa teymi sem vann þetta og svo hann bara hreinlega að kynna fyrir hönd teymisins. Þetta franskt fyrirtæki? Nei, danskt. Já, hann að vinna alþjóðlega og það stóð nú til auðvitað kynningu á þeirra verkefnum en við hoppum yfir það. En við getum svona deilt í uppstarf hundi. Þetta alveg gríðarlega öflugt félag og á þessu sem við völdum á. Þeir hafa verið að vinna fyrir ykkur, þessu hínverkefni svo Þú voru að standa alveg upp. Þetta ekki þetta sínir þarna. Þú ert á fjármælið að hinga til bara að borga þeim fyrir að hanna þetta. Já, við höfum keypt það okkur að vinna á, það er þessi frumhönnun, þessi frumfjármögnun sem voru að gera þetta, koma til og gera það. Það var nú svona litum þannig á það væri mikilvægt að skapa svona þessa sýn og auðvitað tala einhverja hluti svona með að það skipulagsgögn og einhver skýrslur eitt en þessi myndræna framsetning skiptir miklu máli að sýna fram á hver raunlega hugmyndi sé. Myndræna. Ég bara þakka hérlega fyrir. Það var ókvæmlega þess að æða í burtu en þetta var mjög ánægjulegt og áhugavert. Þetta börnin þín sem eru búin að vanda börnin þín? Kíkja á það, Þetta bara á fallinu. Hvernig hefur gengið að fá fjárfesta í svona verkefni? Það hefur núna síðustu, síðan 2019 þá hefur þetta svona kælst niður fjármagn til hótelverkefna en það nú bara eins og annað eins og hafið, öldurnar eru bara upp og niður og þetta er bara spurning með tímasetningar og það sé nefnt í upphafi kynningarinnar að við erum bjartsýnir á það að verði sterk endurkoma í ferðamennskunni á næstu árum og það kom ákveð rofi í þetta með COVID en í sjálfu sér góðið tölurnar frá 2015 til 2018 á gríðarlegur vöxtur 2019 var eilítil minnkun. Það var í sjálfu sér kannski eðlilegt að kæmi eitt ár svona bakaslag en trendið klárlega upp og þess vegna held ég að við hefum bara verið mjög bjartsýnir á það að fjármagn leita þangað aftur inn. Þið eru ekki trætt það að einhver ætli sér að panta hótelherbyggi á þessu hótel og endur bara í 400 með Gretari? Það er enginn að nýti nafnið? Nei, sko ég held að það sé styrkur sko við ættum að eigna okkur svolítið svartu fjörurnar og þá fólk fyrir ekki að keyra í Reynisfjöru til þess að svarta standa og þannig að það keppur bara túristana hér á hingað. Hugmyndin einmitt að eiga í samstarfi við þá aðila sem eru í rekstri hér fyrir. Að ekki að ráðast inn á markaðinn og einu og allt þarna heldur að eiga í samstarfi við golfklúbbinn og finna svo flötinn á því og eiga í samstarfi við ferðaþjónustufyrirtæki hér á staðnum. En hvað segið þið? Klukkan orðin 15 mínútur yfir 6. Við svona erum að nálgast það, við erum að fara yfir svona cirka bát það sem við ætluðum. Rúnum við hérna vídeo í restina. Björn verður hér og til skrafs og ráðagerða fyrir þá sem það kjósa. Ég held að vera gott að biðja allavega þá sem að koma hérna svona og geta svara fyrir golfklúbbinn að sitja aðeins eftir og drekka eitt kaffibolla með okkur. Þetta er vænt það. Og sömuleiðis ef þið hafið einhverjar frekari spurningar að ekki hika við að saumaðurinn Birni eða mér ef það var ómjöld til að ég geti eitthvað hjálpa til en annars þakka ég bara kærlega fyrir gott hljóð og prúðmannlega framkomu fundarmanna. Takk fyrir. Þetta var mjög skilguð þetta þetta.